Ko Jangja, penang ke itum ta class 7 angdeng an ke arlu dunlo di. Enti ko Jubuhu, penang neng ke itum ta risomar kacheplang apangcheng lo ko. Ahok amat ta penang ke itum a-class along ke komat neri akimi vangji. Akimi kevang atum doji, seta komat ne kevangji si puthekthedetlo ko. Penang ke neta Teachers' Day program ahut kandunji ko Jangja. Wow, ne school akimi lo bola jo langmepik, class ta dunmepikji. Banghini kandun nang de Jangja de. Ba, komat hem a-osopi ne, arje kelang me, ketheklok pen ining ingsamjin set. Eh ko Jangja, choi lo do joi, me nangkangki alam nangthakdun noi ko. Are, choi lo nang huding la jo. Oi ko Jangja. Oh, Jubuhu. Mo, neta ko ne nangthan alam ke nang-arjudunde, pinbo nang ke. Hala pu langrong lo ti ko che ho. He, kopilo do hapu ahin. Ba, komat hem a-osopi lo lake jo. Oi ko Jangja, school hem arlo damjuilo bo abang ke. Nang si lam ningje ase pathire le ko damjuilo abang ke. Oh, nang apamo pen laphan langrong si ne lam nang-arjudundedetlo di na. Heke, ningje thaure ma monit ta. Jo, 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 katherak ke laso monit he jo, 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 jo. Therak ri ko abang ke. Pulo ko Jangja, nang ingtur lum hinghing det. Apamo arloso aphan nangning dokdetlo ma pima ko nang de. Ahok ta ti ko Jubuhu, chonghoi ne hu. Apamo arloso aphan ketheklong pen ne mehang monjirso nangjavi ra ason ti ko. Chonghoi ne ketheklong pen thangdak beta nening arong are ti ko. Arje ketheklong pen ning samjet set ko. Ajat ta kalilo joklu, nangning kedoklo ko na. Sonlo bon ko Jubuhu. Da, ne tipi ke class ko-an ma arjudam hor nang da. Tipi? Bai ko, nang ke ne jirpo ne korte mati ko. Ne korte a-girlfriend bolte ne tipi lo ko. Da, da, dun sera rak na. A-chance longte amen akur arjudun pen nang ko la. Ko Jubuhu, apamo okorjang ke koso class ke damlo ko la ho. Nang than-ik thedetlo ko Jangja neta. Ene si itum kevang kapaprap ko thekdun longle di konat long ilut ne. Enti ko Jubuhu, amen akur le chinine seta koso a-class ke charli ma ke chini ingtungpiklo ko ne ke. Chini longpo ti ko Jangja, tong her her der ino, mo break ahut ri tarli damthu na. Ai ko Jubuhu, do thekthereklo le mani ke. Excuse me. Oh, putha. Ladak class 7 a-room lo ma? Eh, kalang lo. Ja, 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 Jangja la, lapu lang thayo. Pilo mati ko. Hala komatlo karjap lep lang thayo. Ha? Itum a-classmate lo ma ko Jubuhu? Ne nangni dunlongji ma oi nanglong. Eh, long vang oi nangni no oi vang oi vang oi. O ko Jubuhu, arnam ta pini ke nangkapangno chenam lo bon ko di. Non amat ke nangkopai thepik lang ko Jangja na. Good morning, student. Good morning, madam. Good morning, good morning. Sit down. Thank you, madam. Oh, nang ke akimi ma oi? Kalang ma'am, akimi. Eh, nang classmate atum pen chepachinilo ma ante? Chepachinine lang ma'am, amen akur nangpachethan oi. Laso Jangja hai ya tongdun her her detji ke bang pachethan ai pu. Thot chutki, dodun join na, nang lahai chini indelo. Tut. To ante, nang classmate atum aphan introduction chipinon to. Good morning, madam and my classmate. Ase kijume, maino ase ason lang e, hello. My name is Mirso Hansepi. He? Hansepi? Nepei akur, ne-ong asopi lo. Nepei aning arongpikpo. Yes, perfect. Jangja, chona nang hangser ke. Eh, ne ma'am, introduction achipi ke me-ong amatsi hangserlo ma'am, sorry. Arum ini join nang to? Monit ke di nang ta la-an hang uneng ma, mor jat kachejor ko monit ta le yu. Ai ko Jubuhu, Hansepi mati ko, ne-ong asopi mati, chekhang un-e detlo. To student atum, ante pini a-class pangchengponlo nang dei. Okay, ma'am. Eh, oi. Hula nangphi ta ne jirpi lo jaho. Hi. Hi, nangmen koson lo oi? Nemen ke Mirso Hansepi puti oi, nangmen ke ante? Nemen ke Rimbi pu. La Mirso ke netum a-classmate akimi lo ti oi. Kalang ma. Koson lo oi, netum school langme ma langno? Langmepik oi, lapen jirpi atum ta chingki mepikpik. Ante jirpo atum ke chingki me ma chingkino lo oi? Chinine oi, ne ke pinso atum aphan ke ingki ke pin lang ma. Ne ateng te nangphan ke Jangja pensi nangchelonji oi. Jangja, komatlo ante lake? Hala le pamo le classroom arlo le perfect pu nangkehangdun ser abang he oi. Eh, lama, la ante padap ne school along kevang ahut ta nephan nanglang are ti jirpi atum. Lake oi, ne kamatha pen thik chitlo ke ma. Koson lo oi, Jangja arje langme ma langno lo nangthan tha oi to. Arje ke lapu henlo chelon chitlo, sita amohor kelang pen ke borjat areji meme ong oi. Ningje plot bo oi. Batai isi amehan kelang pen jangja character chinidetlo oi na. Arnam ke vanrap apotlo di oi. Is oi atup nangpanang thabaret ma. Matha nangnelo ti oi. Mo letter nangthon pidam nangji pune nangthon pidam po de. Is oi nangtum ta nangchongthui tabaret ma. Chenam ta oi non ke itum ke ante class ke ka-over lo ma. Over avelang oi, lake last period lo, games period he. Over ta pabon ja sita apor dohoilo le. Dante classroom an dambom nang ma. Da, dampo te. Da. Penap ke vang dapik non de jirpi atum, adap aphrang class chengche ko chumpok pathu nang. Koson sarbura, pini ketun ahan an kechome ma chono? Ai jangja apai, nang ketun kedang ahan an le kechono dak pura. Nangri pen ketun kedang ahan an kechome pikpiklo ti sarpi. Nangri pen ke harlong le up sita dokpikji he. Ai sarbura nang ta chepatarok ma. Kopi apotlo ho ne pini an ta ingchirchede. Nahok ta dam ingtungte, ajat ta cho ingtungte. Padat school along kopipi ma kacheplang apotsi nening along vanglendet titi. Jangja? Pilo po? Chonghoilo nang ke ingni aret, ok an chosede chonghoilo. Ene lo po, ingchir o-edet. Kopi apotlo po jangja, ne ketun kedang ahan an tong chono dak ma. Chono ne ti pai, chono ne, angnim ta ingni mepik. Poto ne ti an ingchirchedet anta ne. Ha hong pen tere mere kurkure lahai si nangchor thetile ko nang, nang liver heno daklo na. To, choklo po to, ingchirchete chonangnelo, sang dambom oi da po da. Oi to pai ante ne sang damjoi po. Laso ok an ketun chomepiklo pai, nangvipik ko ante ne penap chechoji, chomepik le. Oi to po nangvipivet po ante da sang dam oi da. To de ante pai pen po sang dambom po. Thank you pai, han an ketun kepachome apot. Kopi apotlo sarpi ante nang ke nangning arong are. Jangja kipu han an ketun chomepiklo puke lasi ning cheparonglo. Ba sarpi la-an chot ta nang ke nangning cheparong thek ma. Oh, itum so-arlo atum ke narosni ta nahok dam longle, hem asai keklem han an ketun phule phukok kecham loklok ke. Lasi han an ketun kachepaduk ale, esomar atum an le han an chomepiklo pu nangro anta ning sampiklo netum ke. Kalang ma sarpi, han an ketun chomepikpiklo nang ke kaita ning sampiklo kechun ta ekdom uhuhu. Thank you, sarbura. Kopisi kachemandetlo laho ne pini. Arnivang ne lasonsi mati laho. Ning ke-oi ta puno, ning karong ta puno. Ning arlosi lapu chokilik mir ason dokok amat. Laso amir so Hansepi alamsi nening vangver titi chonghoilo laho. Ai, non ateng te ningve mejang thekthelo bon ne. Kopi chonghoisi ne laphan kamatharelo laho pini. Mate, nening tong kedokdetlo ma pima laho. Ihi, cheplang pelo laho. Non ateng pulote nini duk dopikji. La-an set apot, non mekjangpo pen adap school dam dappikpo. Mir so aphan inghong damkokpo, ingkidun phlumpo, ning chepangsam jinji. Mekjang bor-i mati lo laho, penap thurder ang apotlo. De Arnam ho.